oleh orang lain. Maka kita pastikan kita senantiasa mempertingkatkan ilmu kita. Maka Rasulullah SAW dalam hadis yang lain memesan kepada kita supaya mencari ilmu mulai dari saat kita diayun, diemban oleh ibu kita. Bagaimana nak membenarkan perjalanan ibadah kita? Kita sudah sedia maklum, hari-hari kita sembahyang. Bagaimana nak menghalusi sembahyang kita? Ilmu akhirat diperlukan. Maka ianya akan seiring, ilmu akhirat dengan ilmu dunia akan seiring. Kita hari-hari meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya Allah, berilah kami kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat. Kita senantiasa hari-hari meminta. Oleh yang demikian, kita perlu kita pastikan hal tersebut akan kita usahakan berdasarkan ilmu. Sebab tanpa ilmu, apa yang kita cita-citakan tidak akan sampai di mana. Tanpa ilmu, apa yang kita cita-citakan tidak akan berhasil. Oleh yang demikian, marilah kita senantiasa mengingatkan khususnya kepada diri kita dan juga keluarga kita untuk terus meningkatkan ilmu sedikit demi sedikit. Sebab hanya dengan kita belajar mempertingkatkan ilmu lah keempat syarat tadi boleh kita capai. Menjadi orang beriman, kita perlu belajar. Menjadi orang yang boleh mengamalkan saleh, beramal saleh, perlu belajar. Menjadi orang yang boleh menyampaikan perkara yang hak, perlu belajar. Menjadi orang yang sabar, perlu belajar. Oleh yang demikian, kita senantiasa mempertingkatkanlah ilmu kita demi kejayaan, sama ada kejayaan dunia ataupun apalagi kejayaan akhirat kita. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Oleh yang demikian, Rasulullah SAW mengingatkan kepada kita yang berkaitan dengan masa ini, karena masa ini terus berjalan. Masa ini tidak akan kembali ke belakang lagi, terus ke depan dan ke depan. Oleh yang demikian, Rasulullah SAW dalam satu hadisnya berpesan kepada kita, sama ada kita ini sebagai seorang belia atau kita sebagai orang yang sudah dewasa ataupun keadaan apa jua kita, Rasulullah SAW ada bersabda, irtanim khamsan qabla khamsin. Kita disuruh menjaga 5 perkara sebelum datangnya yang 5. Kalau kita ingin berjaya, jagalah 5 perkara ini sebelum datang yang 5. Kalaulah yang 5 dah datang, dah tak boleh buat apa-apa lagi, dah tak boleh nak mempertingkatkan lagi, dah tak boleh nak menambahkan lagi amal-amal kita. Apa dia 5 perkara yang dipesankan oleh Rasulullah SAW? Yang pertama adalah dipesankan kepada para belia, syababaka qabla haramika. Jagalah saat mudamu sebelum datang saat tuamu. Masa muda adalah masa yang sangat berpotensi. Mungkin kalau bagi yang muda-muda, dia belum tahu apa keistimewaan masa muda. Dia belum merasakan bagaimana kalau masa muda itu dibiarkan jalan begitu saja tanpa digunakan yang baik. Tapi bagi kita yang sudah tua nih, boleh merasakan
kalaulah dulu saya begini, sekarang tak macam ini. Penyesalan yang terjadi. Maka Rasulullah pesan kepada yang muda-muda, masa muda, masa bakti, masa muda penuh arti. Mungkin kalau tuan-tuan pernah dengarkan satu qasidah dari Jawa Tengah, kumpulan namanya Nasidaria. Di sana ada mendendangkan nasib masa muda, masa bakti, masa muda penuh arti. Jangan kau sia-siakan masa muda yang berarti. Masa muda, masa bakti. Masa muda boleh untuk membuat apa-apa pekerjaan, boleh berbuat amal yang bermacam-macam. Sama ada untuk amal ke masyarakat, menolong masyarakat, ataupun untuk mengerjakan amal-amal yang berat. Ini masa muda. Masa muda, pikiran masih fresh, belum banyak tanggung jawab. Pikiran boleh digunakan dengan semaksimal mungkin. Kalaulah sudah tua, nak pergi ikut syaraan, dah sakit-sakitan, tua, susah. Nak ikut adakan camp apa, dah susah untuk peningkatan diri. Maka sekarang bagi belianya, bagi remajanya, seperti apa yang diadakan oleh Masjid Al-Falah. Di sana ada camp belia. Begitu hebat hasilnya, begitu positif hasilnya. Diambil kekayaan itu sekejap sahaja, dengan Qarun bersama kekayaannya ditelan bumi. Oleh yang demikian, amatlah beruntung bagi orang yang memanfaatkan kekayaannya sebelum dia ditinggalkan kekayaannya, ataupun sebelum dia meninggalkan kekayaannya. Apa maksud ditinggalkan kekayaannya? Seperti yang saya katakan, hartanya hilang begitu saja, kena curi atau kena terbakar dan lain sebagainya, dah tak boleh buat apa-apa. Atau dia meninggalkan kekayaannya, sedangkan dia belum sempat berbuat kebaikan dengan kekayaannya. Dia dah meninggal dunia. Uang yang dia kumpulkan belum digunakan untuk kebaikan dirinya. Dia simpan. Dia belum gunakan kebaikan itu. Namun dia sudah pergi dulu, meninggalkan kekayaan yang dia tinggalkan. Kalaulah anak warisnya ini yang baik, insya Allah dia akan bagikan separuh, dia wakafkan ke masjid Darul Ghufran, ke masjid mana? Untung kita yang meninggalkan harta kita, kita mendapatkan jariah dari harta kita. Tapi kalaulah anak tidak tahu, kalaulah anak tidak mengingat jasa orang tua, akhirnya tidak menggunakannya, maka kita merugilah. Oleh yang demikian, Rasulullah berpesan, saat kayamu jagalah sebelum saat kefakiranmu. Selanjutnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa faraghaka qabla suhlika. Saat sempatmu sebelum datang saat kesibukanmu. Inilah biasanya orang kita, kalau saat sempat kita tidak ambil berat sesuatu benda itu. Suatu benda ini tak diambil berat saat masih ada kesempatan. Tapi apabila sudah datang kesibukan, maka sesuatu yang boleh kita lakukan dalam masa-masa yang sempat, masa-masa yang ringan, masa-masa yang mudah kita melakukan, namun kita tak melakukannya. Tapi apabila sudah datang kesempitan, baru kita ingat itu semua, maka yang tinggal hanyalah penyesalan juga.
Selanjutnya Rasulullah SAW juga menekan